Eh, mi stai a pia per il c***o, bram Di là c'è un altro ponte rotto Sono morto? Non voglio saperlo Mi va bene così Ginocchia fatte di adamantio? Io ci provo Se funziona Io muoio Vediamo se l'ha impacciata Non l'ha impacciata Vado L'ha impacciata Il segno Il segno Arlok Stai guidendo La maestria Maestri Vedi Maggio di sopravvivere A un attacco del genere Mentre cavalchi Una salsiccia Allora Facciamo la prova del 9 Ci facciamo ammazzare Magari è come il sacco di botte di Bloodborne Grande Patches Sempre Cazzo Sempre unico Porca troia No perché effettivamente Scusa Patches Guarda Perdonami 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 Però aspetta Tu mi avevi detto Che mi portava su Lucaria Dove cazzo sarà ora? Cos'è sto posto? Un'uomo una garanzia? Eh Chi ci sta qua dentro? Il gatto di m*****a? Mi è sembrato di vedere un gatto Non è un gatto È satana Non ci arrivo Che c***o fa? Oh Oh No Eh vabbè Che schifo Ma stai Giù Gnag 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 Manco il tempo Eh Questo era un sì Bisogna dire Ma sì Ma Basta che vedi questo c***o di albero Cioè l'albero è Berserk Qua ci sono Io da quel che sto notando Ci sono tutti i periodi di Berserk Qua è dove c'è l'eclissi Ma sì Harlock non è che magari Io non voglio potenziare questa Questa potenzia Tutto Sè Dai Fidemi la forgiatura Me ne frega c***o Eee Cosa Che cos'è quello? Che ho evocato? Ah Blade? Ma come Paces Come Paces Vai Paces Andiamo a combattere Vai vai Madonna Vai Paces Guarda Guarda lo fiero come va Vai Paces Voglio vedete contro la Dan Paces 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 se ne è andato Paces secondo me è fatto apposta Che se ne va Vedete Ma tu per c***o Ma tu per c***o mai evocato Vaffanculo Ma guarda tutte le armi che ha sulla schiena C***o Tutte le armi che ha sulla schiena C***o Come è volato Ho visto l'ombra C***o C***o Sekiro Sekiro E' Sekiro Questa è la versione Evoluta del tizio col paraganzo di Sekiro E' un'altra cattedrale C'è la fiamma di Agil Il grande Pdor Le spiri di Smarag Figlio di Khmer E' che ziges Della tribù di Star Ma che c***o De no mi guarda Un ciccio Non si stanna per Dio Che fai Satana Va bene esplosione Li voglio anch'io Li voglio anch'io Questi sono gli incantesimi della ciccia Scuola dei rotolini Ma Guardalo Guardalo L'ho giù come è fiero Madonna No io adesso Io adesso mi metto a fare Una scuola di magia ombri Su D&D La scuola La scuola dei rotolini Se non sei in sovrappeso Non puoi apprendere questa scuola Ma proprio Bro Sto piangendo Non posso rimettere gli occhiali Oddio Cristo Ma poi è bellissimo Con tutta la Con proprio crasso Con la ciccia che fa È un airbag Ha usato la ciccia a suo vantaggio Ma infatti Sì No non lo fa Ma quanto lo adoro No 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 from me sei stata bravissima Basta Guardalo Guardalo Beh no è bellissimo Ci sono sti incantesimi? Io mando a f***lo la fede Io ve lo dico Io ve lo dico Sì Ma tu Tensa nei p***i Del c***o Sì C'erano momenti in cui Cloud era Noooo Oh no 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 LE